Gospel Matthew, bung 4, chang 12 apat chang 17 chan. Athupi: Jesun Galilee gam a Pathen natoh apan. Chuin John aman tauve ti ajah phat in Galilee gam lama achen. Chuin Nazareth adalhan Zebulun le Naphtali gamkai sunga dilden panga Capernaum khoa achen, agachengin ahi. Isaiah themgao in asei, Zebulun le Naphtali gam, dilden lam, chule Jordan gal langkhat gamkol, chidang namdangte Galilee, muthim lah a touho chun vah loupi tah amu tauve. Chule thina gam le alima touho chu achunguva kho avah tai, ti chu guilhunna dinga chuti ahitai. Hiche laiya pat chun Jesun thu ahil langlen, nalunghei un.